الله أكبر الله أكبر الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, хөрмәтле дин кардашларым. Аллаһның рәхмәте белән тагын бер көн үтеп китте. Әлбәттә, һәрберебез инде ушбу көннәргә ихтибар итәбез. Ушбу көннәрнең кадерен беләбез. Әмма ләкин ничек кенә без теләсәкме, теләмәсәкме, көннәр менә шулай үтеп тә китә. Кайчан гына без Рамазанга әзерләнә идек. Менә хәзер Рамазан кирде дә, һәм безнең күз алдында үтеп тә китә. Җәмәгать менә хәзер без инде яртысына барып җитербез. Аннан соң инде бәйрәм дә килеп җитер. Хөрмәтле дин кардашларым, мен инде татарча сөйләргә теләгән идем, әмма ләкин күп кардашлар сорый русча да, хәтта менә мисал өчен бар шундый абзыйлар кем ишетми. Я буду стараться говорить и на татарском, и на русском языке, только для того, чтобы мы понимали. Что говоря, пожалуйста, мы должны понимать, мы должны уважать друг друга. Поэтому на прошлом уроке, вчера мы тоже сказали об этом, что у нас очень много гостей, очень много приезжих, очень много тех, кто здесь работает сейчас у нас на Итерен 600, да. Альхамдулилля, что они здесь с нами, они здесь с нами намаз читают. Шуңа күрә, мен татарча да русча тырышымын, инде җәмәгать брук аша алмагыз инде миңа, пожалуйста. То есть будем стараться на двух языках это как-то транслировать, иншаллах. Но оказывается, среди нас есть еще такие, которые плохо слышат. Сейчас ко мне подошел один бабай и сказал: Хазрат, я плохо слышу, я не слышу, что ты говоришь. Субханаллах, я даже не знал, что ему ответить, субханаллах. Но мы придумаем что-нибудь, чтобы был громче или звонче звучали наши вот эти, скажем, аппаратура. Хөрмәтле дин кардашларым, кичә без дәресебезне ният темага багышланган идек. Һәм инде ният җәмәгать әлбәттә ул шундый бик мөһим нәрсә, без аңа тирәнрәк кирдек. То есть мы старались поглубже зайти в тему нията. Ният — это вначале желание, это задача, это цель и стремление к исполнению этой цели. Ният ул шундый нәрсә җәмәгать, әгәр дә безнең ниятебез дөрес булмаса, гамәлебез кабул булмый. Шуңа күрә хадис китердек. Хадистә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, бөтен гамәлләр нияттан башлана дип. То есть все дела принимаются только по намерению. Поэтому есть два условия, чтобы дело было принято. Это искренность, ихлас, говорим, да, и правильность, шариат, то есть по Корану это или по сунне, то есть искренность и правильность по шариату. То есть дин буенча дөрес булырга тиеш һәм ният изге булырга тиеш, җәмәгать ихласлык булырга тиеш. Ихласлык турында кичә без күп сөйләдек, мы вчера много говорили об этом простым языком. Я стараюсь говорить простейшим языком, чтобы было понятно всем. Если будут вопросы, не стесняйтесь, задавайте. Альхамдулилля, нас много. Альхамдулилля, с каждой минуты все больше и больше вас прибавляется, поэтому я уж где-то затягиваюсь, где-то повторяюсь, чтобы те, которые пришли позже, они уловили смысл нашего урока. Итак, давам итәбез җәмәгать. Ният. Ният, әлбәттә, хәтта, мисал өчен, диндә булмаса да, вот даже, давайте вот немножко в сторону отойдем,
даже в светском обществе, даже, значит, скажем так, среди людей, которые, ну, неверующие или не причисляют себя там к мусульманам и так далее, да, или другой религии, есть такое понятие, как умыслие, умышленность. То есть, да, если что-то произошло умышленно, за это спрос. Если неумышленно, за это смягчается спрос. Что ведь? Мен мисал үшін агерде кіші айтты, мен оны білә тұрып эшләдем дей. Білә тұрып эшләдем. Знал и сделал. Конечно, будет спрос другой. А когда сделал нечаянно, и когда не хотел, чтобы так произошло, а так произошло, ну, конечно, к нему спрос другой. Бывают всякие случаи в жизни. Аллах сакласын. Шуңа күрә, агерде кіші, вот даже я сейчас такое слово скажу, да, преднамеренные убийства, да, говорят следователи. То есть это преступление произошло преднамеренно. То есть преднамеренно, получается, человек намеревался сделать это и сделал. Или же человек не хотел, неумышленно, значит, так получилось, что человек погиб. Конечно, здесь спрос другой. И понимание к человеку. Аңа карата мөнәсәбәт әлбәттә икенче төрле була җәмәгать. Алла сакласын. Шуңа күрә менә мөһим, җиддән мөһим җәмәгать менә шуны аңларга һәм мин бу теманы хәзер йомгаклап инде дәвам итермен һәм тагын бер ике хадис китерергә телим. Бик кызык хадис. Ул тормыштан алынган әлбәттә. Бөтен хадислар алар пәйгамбәрбез саллаллаху нәрсәгәдер риза булган, нәрсәгәдер каршы булган, нәрсәгәдер игътибар иткән, нәрсәдер игътибар итмәгән, нәрсәгәдер үзе сүз әйткән. Менә шу хадис дигән нәрсә, ул шундый бер чара, бер шундый вакыйга әйтем ниндидер менә. Что такое хадис, да? Мы понимаем, что такое это, или что-то случилось во время посланника Аллаха, на что он обратил внимание, был согласен или не согласен, промолчал, например, как-то отреагировал на какое-то дело, на какое-то событие. И вот эти хадисы, вот эти вот, скажем, временные такие случаи, они пришли к нам сегодня через сахабов, которые, например, рассказывали, что посланник Аллаха, когда, например, начинал кушать, он говорил «Бисмилля». Ага. Он так кушал, значит, мы тоже так делаем. Он сказал «Бисмилля», мы так делаем. Мисал өчен, утырган чакта «Бисмилля» әйтеп утыра иде. Мәчеткә кергәндә беренче 2 рәкъәгать намаз укый иде. Шуңа күрә без дә укыйбыз. Шуңа күрә менә бу хадислар безгә килгән җәмәгать ни өчен? Без менә шул хадисларны тормышка кертер өчен, чтобы мы жили по этим хадисам. И вспоминается, значит, такой хадис, в котором он как раз относится к намерению. Я его сейчас расскажу, и вы скажете: Хазрат, ну ты же вчера говорил, что нельзя про ният никому говорить. Нельзя говорить свои дела, чтобы не испортить намерение. Вчера мы об этом говорили. Сегодня же я хочу рассказать о том, когда можно сказать свои намерения. Мисал өчен садака бирәсең син, беркемдә күрмәскә тиеш, беркемдә белмәскә тиеш. Ул сер булырга тиеш, яшерен булырга тиеш. Садаканы син беләсең, Аллаһ Тәгалә белә. Бетте. Ну я инде мохтаҗ кеше, кем биргән кеше, ул белергә мөмкин. Әгәр дә син үз гамәлең турында кешегә сөйли башлыйсың икән, димәк синең әҗр савапларың юала. То есть, если ты делаешь благие дела на показ другим, они у тебя исчезают. Ты делаешь их не для довольства Аллаха, а для довольства людей. А сегодня мы поговорим о том хадисе, когда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, наш пророк Мухаммад, спросил: кто сегодня постится, спрашивает он. Кем бүгін уразатта деп, пейгамбарыбыз, саллаллаху алейхи ва саллям, сұрый. Абу Бакр, радиаллаху ан, қолны көтере, минді. Аннан соң пейгамбарыбыз тагын сұрый: кем бүгін ауыртып тұрған, ширләп тұрған кардашның халін білішті? Кто сегодня держит уразу? Абу Бакр руку поднял, да, говорит: я, говорит, сегодня уразу держу. Потом спрашивает: кто сегодня посетил больного? Я опять, говорит Абу Бакр.
А кто сегодня дал садака? Я, говорит Абу Бакр. А кто сегодня участвовал в похоронах? Я, говорит. На женаза, да? Я, говорит. 4-5 сұрау бере Пейгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям. Бишісіне де Абу Бакр радиаллаху анху жауап бере. Мин деп. Қарағыз. Кешегіне біз сөйлештік, өз ғамәлләрігізні көрсетмәгіз деп, не показывайте свои дела, говорили вчера. А бүгін мен сізге шундай хадис сөйлеймін. Не үшін жамаға? Не үшін? Какой смысл? А смысл как раз в том, что как раз намерение пророка Мухаммада саллаллаху алейхи вассалям было не показать или не, скажем так, сделать рия, да, а именно для того, чтобы показать, насколько активны сахабы. Насколько, и обратите внимание, он спрашивает, и Абу Бакр отвечает «я». Абу Бакр не говорит «я сам», это я сделал деп. Юк, ол айтмады ол. Сұрағаш қана ол жауап берді. Мәне аның айырмасы жамағат. Рия, яғни кішілер көрсін, менің турында яқшы ойласын, менің турында яқшы фикірлер болсын олардың деп, мәне шул рия ол. Аллах ризалығы үшін түгіл, а мәне сенің турында яқшы ойласындар деп. То есть, чтобы про тебя люди хорошо думали, это есть рия. В данном случае пророк Мухаммад спрашивает, кто? И Абу Бакр поднимает руку и говорит, я. То есть, что это происходит? Происходит урок, правильно? Дәрес была. Мында дәрес, мында Пейгамбарыбыз сұрау бере, а кім актив бүгін? Мин деп әйті. То есть, в данном случае происходит призыв к благим делам. В данном случае происходит ситуация, в которой кто-то не постится, видит, что постится кто-то, и думает, я тоже его разу держал бы, но я же не держу. Мин да женазада қатнашыр едім, ұнытылып кетті, білмей қалдым. Ситуация, в которой надо обратить внимание на благие дела, это совсем другая ситуация. Шуңа көрә бұл бик жидді мәсәлә жамағат. Бик жидді мәсәлә. Айырыға керек, қашан сен әйте аласың, мен ішадым деп, а қашан сен өз ғамәліңні сыр қалдырасың. Өз ғамәліңні сыр қалдырасың. То есть, надо знать, когда можно сказать, что ты сделал это дело, а когда оставить это тайной, чтобы получить награду Аллаха в полной мере. Вот в чем дело. Поэтому вот этот хадис, в котором посланник Аллаха среди сахабов спрашивает, кто сегодня постился, кто сегодня участвовал в джаназа, кто сегодня помог нуждающимся. И в этих случаях везде поднимал руку Абу Бакр и показывал, что это был пример для других, что можно участвовать в благих делах и не ограничиваться в них. Яғни юк шарт, бүгін мына шуны эшлим, ертеге икенче гамәлне эшлим. Әгәр дә кеше булдыра ала икән, изгелек кылырга, изгелек кылсын, күбрәк кылсын. Һәм шуңа үрнәк булды Абу Бакр радиллаһу анһу. Менә аның хикмәте кая җәмәгать. Менә аның кая хикмәте. Ягъни кайчандыр әгәр дә бездән сорыйлар икән, җавап бирергә ярый. Әгәр дә син ураза тотасың, һәм синнән сорыйлар икән, син ураза тотасыңмы? Әйе, тотам дип әйтергә ярый. Ягъни бу әйтү ул риягә кирмәс. Вопрос, если вам зададут, там ты сдал, вот брату мы садака собираем, ты сдал ему деньги? Если спросит, можно сказать, да, сдал. Если так. Это не будет рия считаться. А если ты скажешь, вот я сдал, а ты не сдал, барбит инде шундаса. Мисал өчен бер кардашка ярдәм кирәк. Без бер төркем җыелдык та аңа ярдәм итәргә телибез. Барбит шундый мәсьәлә мисал өчен. Һәм әгәр дә кем сорый синнән, син акчасын бирдеңме? Бирдем дип җавап бирергә ярый. Әгәр дә син әйтәсең, менә син
мен бердім, сен бермедің деп. А мында уже икенче мәсьәлә бу. Аны аерга кирәк җәмәгать. Менә адам баласы гомер буе изгелек кыла, тырыша, а аның бөтен гамәлләре юкка чыга. Всю жизнь может человек стараться делать благие дела, но по своей слабости, значит, об этом говорить или хвалиться этим, или достигать того, чтобы его полюбили в обществе за его дела, вот это из-за этого его все дела могут не приняться. Вот что страшно. Шуңа күрә кичәге мин сөйләгән хадис көтси бар бит. Хәтерлисез бит инде. Ас-сауму ли ва ана аджзи бихи дип Аллах Субхану ва Тааля. Всевышний говорит: ураза, пост для меня, и я за нее отдам. У него, я сегодня новый магна прочитал про это. Вчера я был уверен, что у него мнение только о том, что ураза ты держишь, это скрытое деяние и награда от Аллаха. А я сегодня хадис прочитал, в котором он более такой пошире, поподробнее, вот тафсир делали ученые и говорят, что Аллах Субхану ва Тааля объясняет, что все гайбадаты для нас самих, а ураза для меня. Другие гайбадаты, садака, намаз, Коран уку, дуа кылу, сезнең өчен ди ул. Сезнең өчен, сезгә кайтачак, ягъни сезнең өчен, сезгә файдага, әмма ураза минем өчен ди. Вот что интересно, оказывается, что ураза это такой вид поклонения, который Всевышний принимает как ему лично оказанная такая гайбадат, поклонение. И у него поэтому даряджа совсем другое. Награды абсолютно другие, более выше, потому что ты работаешь со своим нафсом. Мы про нафс тоже вчера говорили, что нафс, он никогда к добру не приводит. Нафс говорит: тебе хватит и 10 ракагатов, давай домой иди. Нафс скажет: побольше поешь, вдруг завтра тебе не хватит энергии. Давай, оша, куберяг, оша. И вторда. Это нафс говорит. И ты с этим нафсом должен работать. Не бояться должен ты. Или на сухур. Кушаешь чуть-чуть. Әзірәк кенә ашыйсың. Аллаһка тапшырасың син. Менә бу ризыкны хәзер тутырып куям да, кысагыма көнне буе йөрим дип түгел, җәмәгать. Әзрәк ашыйм, бисмилла әйтеп, Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә дип. Менә аның хикмәте кая. Вот где мудрость быть аккуратным, быть уравновешенным, спокойным, да, то есть, когда наступает ифтар, мы спокойно вкушаем пищу. Без ашык мыша бисмилла әйтеп су эчәбез. Финик тәмер кабабыз. Ашык мыша тәмен тыйып, ләззәтен тыйып, машаалла, ни хәтле су тәмле, машаалла. Аллаһның рәхмәте дип. Менә аның хикмәте, менә аның максаты кая. Ә нәфс әйтәчәк, так бер финик җитми, 3-не ал дип әйтә ул сиңа. 3-тә җитмәс, 5-не ал дип әйтә ул. Нәфс сиңа гел нәрсәдер, гел сиңа нәрсәдер тәкъдим итә ул. Нәфс постоянно, эго постоянно нам говорит: смотри-ка, какая девушка симпатичная. Вроде знакомая твоя, еще раз посмотри. Да, вот это она вроде тогда вот еще. Ну-ка, посмотри-ка, 3-й раз еще. И син гнах кыласың. Ты 3-й раз смотришь на девушку, на чужую. Это я мужчина касается иногда, да? Ну и же девочек касается, которые на парней смотрят. То есть нам не надо это. Всевышний нас от этого оберегает, спасает. Поэтому ният, намерение, оно стоит первым. И в данном случае мы разобрали вот этот в легкой, простейшей форме то, что Абу Бакр, когда говорил, что он участвовал и в джаназа, и в садака, и в посещении больного, и он постится, субханаллах, когда только его спросили. И ответы послужили примером для других, которые, услышав это, удивились в том, что Абу Бакр, ради Аллаху анху, участвует во всех мероприятиях, активный человек. Это их замотивировало. Алар шуны ишетеп, дәртләнеп, шулай хисләнеп, алар да катнаша башлады. Менә аның хикмәте кая.
һәм җәмәгать шулай ук Абу Бакр радиаллаху анһу турында шулай ук аңа кагылган хадисне мин сөйлим, нәк аның кылган гамәлләренең ни хәтле сер булганнарын. То есть еще хадис я расскажу, который расскажет о том, что Абу Бакр, когда его спрашивал, он говорил, что он это делал. Да, то есть, я сейчас расскажу хадис, в котором Умар радиаллаху анху, он плакал, когда узнавал, что делал Абу Бакр, и об этом никто не знал. Когда умер Абу Бакр радиаллаху анху, халифой стал Умар радиаллаху анху. Второй праведный халифа, Амируль Му'минин, потом стали называть его, Умар радиаллаху анху. И он замечал, что после утреннего намаза Абу Бакр радиаллаху анху, будучи при жизни, куда-то всегда уходил. Он до этого как-то за ним решил проследить. В хорошем смысле слова это. И видел, что он заходил в дом к одному человеку. И один раз, то есть, он понимал, что Умар радиаллаху анху, он понимал, что он делает что-то очень опять святое, какое-то благое дело делает. И вот когда умер Абу Бакр, Умар радиаллаху анху пошел в этот дом после утреннего намаза. Карагыз, менә сахабалар ни хәтле иманлы, ни хәтле менә шундый мөэминнәр, мөселманнар булганнар, әйбәт алар хәтта бер-берсен изгелектә ярышалар иде. То есть они соревновались друг с другом в благих делах, сахабы. И как только Абу Бакр, понял, что он может выполнить то, что сейчас уже не выполнит, то есть Умар радиаллаху анху выполнит дело Абу Бакра, он пошел после утреннего намаза к этому дому. Зашел и там обнаружил бабушку. Бір карт әби шул йортта тора икән. Сукыр әби. Машалла. Сукыр әби шунда тора. Һәм Умар әйтә, субханалла, монда йөригән булган икән Абу Бакр радиаллаху анху. Оказывается, он сюда приходил. Оказывается, он здесь ей помогал. Он приготовил пищу и начал кормить эту бабушку. Слепую бабушку. Сукыр әбине ашата башлагач, әби ашы ризыкны һәм әйтә, син кичәге кеше түгел ди. Сиңа кичә икенче кеше килгән иде. Представляете себе? Бабушка говорит, ты не тот, кто приходил вчера, говорит. Вчера другой человек приходил, говорит. Абу Бакр, Умар это, он же не хотел показать, да, что это другой человек. Он же хотел повторять, как делает Абу Бакр. И она почему-то узнала, что это не он. И спрашивает, а что? Как ты узнала? Вчера человек жевал, говорит, и меня кормил. Шәйнәп мин ашаттыды, кичәге кешеде. Посмотрите. Тогда Умар радиаллаху анху, он вскрикнул, альхамдулилля, маша Аллах, я никогда не догоню Абу Бакра, говорит. Я никогда его не догоню в благих делах. Менә карагыз, Абу Бакр, халифа, амир, ул, иртәнге намаздан соң менә шулай карт әбигә йөреп, аңа ярдәм итеп, аны ашаткан чакта хәтта үзе шәйнәп аңа авызына каптырды. Вот какой был Абу Бакр. И Умар радиаллаху анху говорит, я, говорит, никогда не успею за ним. Никогда не успею за его благими делами. Даже в этом деле он меня опередил, говорит. То есть он, Абу Бакр, жевал и разжеванную пищу давал этой бабушке, чтобы ей было легче проглотить пищу. И это никто не знал, субханаллах. Поэтому намерение, вот оно. Вана ниятның күші коя жамагат. Менә без кой шакта изгелек кылган шакта мына шуңа игътибар итәргә тиешбез. Безнең ниятебез изге булырга тиеш. Без кеше сүзен тыңламаска тиеш. Һәм кешенең безгә карата ниндер игътибарга үзебез дә игътибар итәргә тиеш түгел. Это
это то, что приведет нас к довольству Всевышнего. То, что мы делаем это искренне ради Аллаха Субхану Тааля. Искренне. Не ожидая от людей хорошего слова или спасибо. Поэтому в завершении хочу сказать, что мы так сотворены. Холикаль инсана даифан. Холика сотворен инсана, человек даифан, слабым. И он, к сожалению, сделал, когда что-то делает, он что-то хочет в ответ получить. Награду какую-то хочет. Чтобы ему спасибо сказали, хочет он. Ну вот такие мы. Вот если мы просто будем делать не за спасибо, Аллах ризаллык өчен, Аллах Тааля белә бит. Кешедән рәхмәт сүзләрне көтсәң, бәхетле булмыйсың, җәмәгать. Кешедән рәхмәт сүзләрне көтеп утырсаң, бәхетле булмыйсың. А Аллах Тааля сине бәхетле итә, иншаллах. Если мы будем ждать благодарность от людей, мы будем несчастны в этом мире. Но если мы будем делать дела, не ждать благодарности, а ждать милости от Аллаха, мы будем самые счастливые люди. Иншаллах. Аллах Тааля гунахларыбызны кичерсен, җәмәгать. Икенче көн ураза үтеп китте. Без хәзер таравихка басабыз, иншаллах. Аллах Тааля безгә сәламәтлек бирсен, кардашлык, бер-беребезне хөрмәт итеп, менә шулай матур итеп, ошбу көннәрне һәм төннәрне бердәм гыйбадәттә үткәреп, Аллаһның рәхмәтен булырга Аллаһ Тааля насип итсен. Aqulu qawli hada wa astaghfirullahu li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.